Päevakorralt asumist on ka minulis avaldus, pakuliitline avaldus nagu eelminegi. Ja selle avalduse sisust on siis umbusalduse avaldamine Elva linnavolikogu kase esimene. Et ma loen siis ette ja meie allakirjutanud soovime kohaliku omavalitsuse korraldamise seaduse paragrahv 46 lõike alusel algatada umbusalduse avaldamise Elva linnavolikogu kase esimehele Leelo Sildile. Palume lisada umbusalduse avaldamine järgmise Elva linnavolikogu istungi päevakorda. Peamiseks põhjuseks umbusalduse algatamisel on volikogu juhtkonna hajumine ja topeltalluvus. See topeltalluvus moodustab kahekordse ning omavahel kattuvate funktsioonidega juhtimismehhanismi nii linnavalitsuse ja volikogu juhtkonna kui ka linnavalitsuse ja linna allasutuse sinilind juhtimise vahel. Et Leelo Sult saaks pühenduda sinilind juhataja ametikohustuste täitmisele, teeme ettepaneku avaldada Leelo Sultile umbusaldust volikogu aseesimehena ning valida uus linnavolikogu aseesimees. Allakirjutanud 10 volikogu liiget.